Tanam ngam ngam ngam. Mancing tanpa umpan guys. Ikan sini no kak. Rentengan guys. Mau pulang mana kak? Udah hasilnya. Licin. Kau titik coba juga diikat sebentar kan? Ini hasilnya. Satu box. Masih lanjut guys. Oh masih tarik terus. Mancing modalnya hanya mata kail. Ada bulu-bulunya bos, tapi ada tekniknya bos. Oh ada bulu-bulu kan? Ada bulu-bulunya dikit. Juga mau tahu kah? Inilah dia. Anak kembang. Woi, strike lagi. Celup tanpa umpan. Ya. Penuh kan? Kesini awas kaki. Sampai depan itu di kaki itu awas tuh. Enggak tahu. Ya, juga ikan ini ya. Ikan layang mah coba. Layang kita enggak tahu. Pakai apa mancingnya? Pakai umpan kah?